Kä ta̱a̱n ca lat ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ɛ liŋ Taban i̱ cɛ thiec wakan kä kumɛ min di̱i̱t ki kɛ President Salva Kiir. Ala thur ni mɛ min go̱o̱r kɛ jɛ ba jɛ kulɛ nyuɔ̱th naath kɛ jɛ ala thur ni diaal tin ca naath thur kɛɛl kɛ president. Mi ci jal kɛ bi mi cɛɛt kɛnɛ thur mi ca yɛ kɔn thur mi dan yɛn ɛ president kɛ jɛ. Nɛ mɛ la ja nööŋ kɛ nhial kä luɔt kä mɛ la nööŋ kɛ jɛ nhial. La go̱o̱r kɛ ni ɣöö bi ni tin kɔ̱kiɛt ɛ wi̱c dɔ̱ŋ president ni ŋot ɛ kɛɛl kɛ naath. Ca ruac ɛmɛ lat ɛ gua̱th ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä lar kɛ jɛ. Ɛn walɛ ci wut mi cɔal Taban Deng Gai cɛ jiɛɛn. Cɛ report ɛ wä thop kä kuäär ni di̱t ni jɛn ni President Salva Kiir kɛ ɣöö dee wä kä Jonglei kä dee riet ɛ dee wä lar kɛ jɛn ɛ members kä Jonglei State. Ruac mɔ mɛ lat kɛ jɛ jɛn ca lat kɛ kui̱ kä dee nyuɔth ɛ gɔaa jɛn mi ci ni thuɔ̱k. Duŋni ɔ kualɛ deny ni ɣöö bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Mi kɛn kulɛ guic ɛ gɔaa ni ɣöö gua̱n di̱t ŋot ɛ kɛɛl kɛ naath tëë tëëkä. Kua̱r ruac ɛmɛ la lat kɔn kä ɣöö a kɔn ca mɛt kɛ jɛ ruac mi cɛt kɛn. Go̱o̱r ni jɛ banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ go̱o̱r la pany kɔn. Ɛ jɛn in dee lar yɛn ɛmɛ. Bia däk.